Kolma mugot Allare Kuran loiye bukot. Kolma mugot Hudare Kuran loiye bukot. Bokti debe nase añárar ustador handot. Kolma asé mugot mazé, Kuran asé bukot. Bokti seben loiye Allah ustador handot. Zen goribo goro goi suri noi duk. Zen goribo goro añára táikum le Arkanot. Zen goribo goro Moge tákibo Arkanot. Nizor áte jihad gorer juddor moidanot. Diba ustad Halek bái, foran diyum komollai. Sodorul Amin bái, foran dibo komollai. Sonsu Alom hor hotá zaiyum boi Arkanot. Sonsu Alom báiye hode zaiyum boi Arkanot. Añárar ma boin wallare beca beci zulumot. Zaiyum boi Arkanot, cóhid óiyum moidanot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Tóile ehón ar uggwá tarana uçíbo. Tóile tarana formaic óiye de Dibanik M17. Tóile Dibanik Sonsu Alom. Tóile e tarana formaic diyé de Sonsu Alom. Tóile ere bútore Dibanik Sodul Amin asé. Añár báina Sodul Amin ota asé. Tóile ar uggwá Dibanik añárar Arkanor bútore ziba híro ustad Halek asé, Halek olla yó. Tóile Sodul Amin loi, Sonsu Alom loi hoódde. Ustad Halek ziba asé Arkanor bútore. Ustad Halek ziba asé Arkanor bútore. Zular Moge dhorar ehón ibar gulir dhore. Arkanor musolman, cúinno añárar hotágan. Ó Arkanor musolman, cúinno báiyor hotágan. Ustad Halek ziba asé Arkanor bútore. Ustad Halek ziba asé Arkanor bútore. Arkan decor Moge dhorar Halek báiyor dhore. Arkanor Moge dhorar ibar gulir dhore. Arkanor musolman, cúniyo hotágan. Sodul Amin ziba aró asé. Sodul Aminor foijja ziba Sonsu Alom bái. Sukor faní felai hañder fum mikká sai sai. More báina Sodul Amin Sonsu Alom bái. Sukor faní felai hañder fum mikká sai sai. Ustad Halek ziba asé Arkanor bútore. Ustad Halek ziba asé Arkanor bútore. Ehón Moge hafer Allah ibar gulir dhore. Ó Arkanor musolman, cúinno báiyor hotágan. Tóile Sodul Amin loi, Sonsu Alom bái loi, hoódde ri. Kolma mugot Allare Kuran loiye bukot. Kolma mugot Hudare Kuran loiye bukot. Bokti debe nase añárar ustador handot. Kolma asé mugot mazé, Kuran asé bukot. Bokti seben loiye Allah ustador handot. Zen goribo goro goi suri noi duk. Zen goribo goro añára táikum le Arkanot. Zen goribo goro Moge tákibo Arkanot. Nizor áte jihad gorer juddor moidanot. Diba ustad Halek bái, foran diyum komollai. Sodul Amin bái, foran dibo komollai. Sonsu Alom hor hotá zaiyum boi Arkanot. Sonsu Alom báiye hode zaiyum boi Arkanot. Añárar ma boin wallare beca beci zulumot. Zaiyum boi Arkanot, cóhid óiyum moidanot. Tóile Yián taré keda ki hoór fúnai asón Solom báiye loi. Sodul Amile hoódde. Allah bade hono kiyóre toi añí no dhorai. Allah Rosul duizone bade no dhorai kiyóre. Lorai lorai marer guli Sudanir Mogore. Biccác no laile báiyain sonare kéyal gorí. Tor neçot uçí zaiyóre mobail to bisari. Nizor áte jihad gorér Arkanor bútore, nizor áte jihad gorér, Ustad Hálek diba hoór. Ó báiyain, Ruáingar bútore uggúa híru. Ustad Hálek asé báiyain Arkanor bútore. E lorai lorai marer guli Sudanir Mogore. Arkanor musolman, cúinno báiyor hotágan. Ó Arkanor musolman, cúinno báiyor hotágan. Sodul Amin, Cómsu Alem, Zibai, Ustad Hálek bái. Maa boin basoinna Allah. Ó Allah, maa boinore basaibólla roiye Arkanot zai. Ruáingar híru Zibai asé Ustad Hálek bái. Arkanor zobinot gurer kafer no dhorai, óine báiyain. Ruáingar híru Zibai asé Ustad Hálek bái. Arkanor zobinot gurer, Arkanor zobinot gurer kafer no dhorai. Arkanor zobinot kaferore no dhorai. Lorai lorai marer, ó Sudanir Mogore marer lorai lorai. Zibai Ustad Hálek bái, Ziba Sodul Amin bái, Zibai Ustad Hálek bái, jihad gorer Arkanot zai. Ustad Hálek Zibai asé Arkanor bútore, Ustad Amin sáb Zibai asé Arkanor bútore. Lorai lorai marer guli Sudanir Mogore. Ó Arkanor musolman, dua goró tarallai. Ó Arkanor musolman, dua goró ARSAllai. Ó Arkanor musolman, dua goró tarallai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.